Hakv^gai, 1374 pin sou. Hakv^gai biux mengh waac. Hakv^gai Sou se nzutv zunv gorngv nangh nyei yiem zinh, yiem ndaangc Yesu cuotv seix 520 hnyangx. Ziouv longc douc waac mienh Hakv^gai douc waac baeqc fingx zuqc caangv mingh aengx nzuonx daaih yiem jienv Ye^lu^saa^lem Zingh duqv camv-hnyangx aqv. Mv baac zaangc Tin-Hungh nyei biauv corc mbaang ndui jienv wuov. Naaiv deix douc daaih nyei waac kuinx baeqc fingx nyei bieiv zeiv cing-nzengc, ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv jiez daaih. Ziouv yaac laengz bun naaiv deix baeqc fingx daaih gan longx Ziouv zoux cing-nzengc nyei mienh duqv longx, duqv baengh orn. Sou gorngv, da'yietv zaang, da'yietv yiemc, 15 yiemc. Ziouv heuc ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'nyeic zaang, da'yietv yiemc, 23 yiemc. Douc daaih nunz mienh, bun mienh maaih lamh hnamv nyei waac. Yie yiem borqv jienv zinh naaiv, borqv mengh waac zoqc haic, yie zinh naaiv borqv jienv da'yietv zaang mingh oc. Naaiv heuc ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'yietv zaang, da'yietv yiemc. Yiem Ndaa^li^atc zoux hungh diex da'nyeic hnyangx, luoqc hlaax saeng-yietv, Ziouv longc douc waac mienh Hakv^gai douc waac mbuox Se^an^ti^en nyei dorn, Yu^ndaa nyei saengv ziouv, Se^lupv^mbaa^mben, caux Ye^ho^saa^ndokc nyei dorn, Ho^su^waa, domh sai mienh. Da'nyeic yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Naaiv deix mienh gorngv, Ih zanc maiv gaengh taux ziangh hoc ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Da'faam yiemc. Ziouv aengx longc douc waac mienh Hakv^gai douc waac gorngv, da'feix yiemc, Hnangv naaic, ih zanc taux ziangh hoc meih mbuo ganh yiem ceix daaih longx nyei biauv guangc jienv zaangc Ziouv nyei biauv benx biauv-mbaang fai? Da'hmz yiemc. Ih zanc Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Hnamv mangc gaax, meih mbuo hnangv haaix nor yiem? Da'luoqc yiemc. Meih mbuo zuangx camv mv baac siou duqv zoqc. Meih mbuo duqv nyanc mv baac yietc liuz maiv beuv. Duqv hopv mv baac yietc liuz maiv gaux. Meih mbuo duqv lui-houx zuqv mv baac maiv maaih haaix dauh siou. Haaix dauh duqv gong-zinh yaac maiv gaux yungz maengc. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Hnamv Mangc gaax meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Da'betv yiemc, oix zuqc faaux wuov jiex mbong lorz ndiangx daaih zoux zaangc Ziouv nyei biauv. Hnangv naaic yie ziouc a'hneiv naaiv norm biauv yaac duqv mienh taaih yie. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo hnamv daaih meih mbuo duqv siouc camv, siou camv mv baac duqv zoqc. Meih mbuo siou ga'naaiv taux biauv, yie yaac zoux waaic weic haaix diuc? Weic zuqc yie nyei biauv corc benx biauv-mbaang. Meih mbuo gorqv-mienh kungx goux gorqv-mienh ganh nyei biauv hnangv. Weic naaiv lungh maiv bun mbiungc suiv njiec, ndau yaac maiv cuotv gaeng-zuangx. Yie heuc deic-bung haanz bun ndau nqaai, liemh ndeic liemh mbong, mbiauh ndeic, a'ngunc huingx, ga'lanv huingx, ndau cuotv nyei nyungc-nyungc. Ga'naaiv liemh mienh liemh saeng-kuv aengx caux meih mbuo nyei buoz zoux nyei yietc zungv gong. Norm hlo dauh gorngv baeqc fingx muangx Ziouv nyei waac. 12 yiemc, hnangv naaic, Se^aa^ti^en nyei dorn, Se^lupv^mbaa^en caux Ye^ho^saa^ndokc nyei dorn, Yo^su^waa, domh sai mienh caux yietc zungv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei baeqc fingx muangx Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei qiex caux douc waac mienh, Hakv^gai, nyei waac, weic zuqc Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh paaiv ninh daaih zuangx baeqc fingx yaac taaih Ziouv. 13 yiemc, Ziouv nyei douc fienx mienh, Hakv^gai, douc Ziouv nyei waac mbuox baeqc fingx. Ziouv gorngv, Yie caux meih mbuo yiem. 14 yiemc, Ziouv dongz zuqc Se^an^ti^en nyei dorn, Yu^ndaa nyei saengv ziouv, Se^lipv^mbaa^mben caux Ye^ho^saa^ndokc nyei dorn, Yo^su^waa, domh sai mienh nyei hnyouv yaac dongz zuqc muangx baeqc fingx, zuangx baeqc fingx nyei hnyouv. Ninh mbuo ziouc daaih ceix Nernh Jiex nyei Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, nyei biauv. 15 yiemc, se yiem Ndaa^li^atc zoux hungh da'nyeic hnyangx luoqc hlaax 24 wuov hnoi jiez gorn. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.